Wow. Og verið velkomin í Sterakastið. Ég hérna með Bensa, Bumbu, Bötta, Baby og Dóra Dick. Dóra the Dick. Dóri, hvað? Það alltaf svo fyndið því að þú getur svo pyrrandi að fólk svona þú getur haft nickname sem bara, þú veist, Bensi Bumba. En þú getur líka hendi Bensi the Bumba eða Bensi with a Bumba. Það mér finnst svolítið töff að bæta, gera svolítið ekstra. Þú veist, the Bumba strik Bensi líka. The Bumba strik Bensi. Spurningamarki? Ég skil ekki neitt, but I like your style. Bumba the Bensi. Á ég segja hvaða típa fyrir gæt mikið töðan mér. Ég ekki að segja að þú varst að gera núna sko, að þú sagði þér ég skil ekki neitt og þá kveikna á þessari típu í hausnum á mér. Típan sem svona fake, ég skil ekki hvað er í gangi. Já. Veistu hvað er að tala um? It drives me insane. Fake, ég skil ekki. Ég var smá þannig núna. Ég veit ekki neitt, hvað er að tala um? Hvað er í gangi? Oh my god, hvað er að tala um? Hvað er að gerast? Hvað er að gerast? Er þetta þannig að kemur svolítið ný inn í samtalið og hendur í þetta? Nei, eða bara það er einhver leikur eða eitthvað og það er svona, þú veist, tengið ekki við þetta? Jú, ég skil. Svona fake, ég skil ekki, ég veit ekki neitt. Þú basically hatar heimst fólk, út að segja. Nei. Þykjast að veit ekki hvað er í gangi. En þú svona, ég er svona skynja á þér, þú veist alveg saman hvað er í gangi. Þú ert plain stupid í svona einhverju fuck around, skilur En eitt hérna, huge fact. Það var ekki skrítið. En þetta fólk gæti verið, þú veist, þetta er þarna huge life lesson sem ég lærði hard way. Þetta er þarna huge life lesson sem ég lærði hard way. Wow, einhver að fucking klippa þetta og setja mitt í soundboardi. Sometimes you gotta act broke to stay rich. I like. Gætum tannsað yfir. Sometimes you gotta look dumb to stay smart. Það make sense. Ég skil það. Ég peppa típan sem spyr að því hún genuinely skilur. Nei, þú gerir það ekki. Jú. Ég peppa alltaf að þú skilur ekki að vera bara ég veit ekki hvað ég gera, ég skil ekki. En það er svona, maður hefur lent í bara ef þið ekki að tengja þá er þetta orðið skrítið. Það er eins og ég sé bara eitthvað heita á fólk sem skilur ekki. Ert þú að tengja við þetta? Þú tengir ekki alveg mikið? Nei, ég skil ekki hvað tala um. Nei, þetta er bara þá hata bötti, þú skilur ekki hvað það Nei. Ég skil ekki alveg hvað tala um. Sorry, ég veit En þetta er En þú ert svona smá svona vá, ég vil athygli oh my god, ég veit ekki hvað er gangi. Já. Er þetta ekki smá þannig? Er það málið það? Já. Það eru margir hendi það? Ekki margir. Prósenta? Af fólki heiminum? Já. Af öllum heiminum? Já, sem er prósentu. Í partíi segjum að ég fari í 100 partí. Nei, af öllum í heiminum. Every billion and skrillion. Mínus Af hverju þú going full crazy? Mínus eldri en 87 og mínus yngri en 15. Mínus yngri en 15. En þetta er introðað fyrir þennan þátt nummer 48. Og þessi þáttur er í boði Smitten, best dating app. Nei, ekki best dating app, þetta sé skemmtilegasta dating app in the business. In the market. Virkar sem í best líka. Já, bestu virknina. Já, af því það er skemmtilegast. Af því það er mesta svona gamification, orðið sem ég lærði í seinast þætti. Gamification. Af því, já. Það sem að þú ferði í svona leiki, skilur, svona með hinum fólkinu sem þú ert að matcha við og það getur svona auðvitað að byrja einhvern svona conversation starter. Ég vil sjá statistikið af því hvað eru margir búin að setja núna í svona spurningu sem við spyrja. Hef ég farið í fangilsi? Ó já, þú vildi það, já. Ég held að fólk myndi setja það í staðan fyrir að segja ég elska Sterakastið. Ég vil fá fólk að setja bara í bio hjá sér hérna, þú veist, það er svona describe yourself og það bara Sterakastið. Þú getur stilt á svona hver er your energy booster, skilur. Setja nokkuð limón þar. Það hell, já. Nokkuð limón. Setja reynir nokk á. Hann er your energy booster. Ég er feeling tired. Ég reynir nokk á Instagramið. Hann er energy booster. Ég held að fólk gerir það örgulega. Já, örgulega. Ég peppa það. Lífga upp á. Það var eitt sem hendaði mig í gær. Ætlaði ekki í gym í dag. Horfði Instagram story hér. Fór í gym. Og ég var wow. Þá var ég energizer fyrir hann. Gaf hann some of my energy. Já, þú ert alltaf svona að setja orkunniðina út í kosmosin. Út í storyið. En pældi því, story er bara svona betri leið, það er svona catalyst til að dreifa orkunniðinni. Spread your seed, basically. Hugmynd af einhver orku. Hvað stjörnumerki er þessi Beautiful Angel sem þú nefnir svona nokkur sinnum í podcastinu? Oh my god, já að vita það. Er ég að skýta? 8 að vita. Vá, mér langar að segja hérna. Sorry. Oh my god.
mér langar að segja tvíburi, af því hún tvíburi, en ég held að sé ekki það. Ég held að sé Voga eitthvað, ég manna það ekki. Ekki Vogar að rugglast. Á hann afmæli bráðum. Ha? Á hann afmæli bráðum. Sorry. Þú veist að taka allt bara. Nei, hún Voga, hún afmæli bráðum. Uppáðast maturinn hennar. Senstu 4 kentilni. Oh my god, I'm so sorry about that. It's okay, man. It's But they will not be getting a second date, it seems. Oh, goodness, I'm sorry. Þessi þáttur líka í búið blöss.is. Talandi second date. Perfect opportunity to take a tour for blöss.is. Við erum með svo gott hérna horny vibe í gangi með sponsorangar. Damn, já, what the hell er líka horny gang, baby? Fylgjenda hópurinn okkar, kultið okkar. Horny gang. Hvað einu sem vantar? Sem við þurfum að auglýsa? Já. Weed. Það horny. Það ekki. Nei, ég veit það ekki. Nei, þá maður bara ég að djóka að við hefum bara verið eitthvað að prógra áfram með CBD. Við erum búin að fíla það eins. Þannig gætum ef við gerum eitthvað með einhver góð CBD fyrirtæki. CBD vaselín. Let's go! CBD vaselín. Ég veit það ekki. Make a sense. En blush. Heyrðu! Blush. Já. Ég er búin að segja það talendur sem þess að smokka. Það er eins og ég sé búin að prófa það eitthvað. Já. En veitu hvað? Veitu hvað er að sjá? Hvað? Veitu hvað? Það var einhver að senda á mig. Þar getur farið í blush og þú getur fengið svona striku eða svona. Voru ekki að tala það senast það? Nei. Það getur svona mælt stærð. Oh my god, voru að tala það senast? Held það? Ha, það Er ég crazy? Ég held þessu crazy. Ok, kannski er ég crazy. Er hann crazy, Dóri? Ég hef heyrt ég tala þetta en ég held að það var bara við mig. Já, það var bara þig. Það er hægt að fara í blush og kaupa, ekki kaupa, heldur fá bara gæði til þess að sem að segir hvað starf að smokka út að kaupa. Very cool. Og það er bara svona jello sem voru að setja í smá vatn í baðkaritt og svo stingur í tippinu inn í það, svo fer með the mold aftur í blush og þeir mæla það. Ha? Nei. Ég er ekki næst. Ég var í alveg, oh my god, það er crazy. Það er fucking hacks. Það væri hacks að fá bara perfect ég hef séð svona make a dick kit Já. þar sem þú setur tippið í svona leir Þú hefur séð svo og leis byr til já, ég hef séð svolítið með berum augum ég séð það Svolítið grunnslega hvað veist mikið þetta Ég ef fólk ekki að pæla bara hvar á ég að byrja svona í þessum blush geira þá mæli ég sjúklega mikið með að kíkja á svona boxin þeirra, þau eru með alls konar svona box þú veist, þau eru með hérna First Together box sem með einhverjum svona starter kit með einhverjum svona paratidrara rúmúfur stellingatreining sko það til sko ég ætla að nefna alla pakkana paraboxið date night box nice súkkulaði svona já kertuspil nice first backdoor first self love for that solo wanna try going solo og first kinky ok ég mæli með bara að kíkja á blöss.is og skoða þessa kassa mjög spennandi, vel selt þetta er smá spennandi, ekki? Ok, love it heyrðu, þáttunum 48 það sem við tölum er mjög mikið karaoke já, við förum í góðan top 3 leik þetta er karaoke þáttur það sem að ég spyr strákana hérna og deili sjálfur með hvað eru verstu lögin til að taka í þeim kringumstæðum að þú ert einn að fara að syngja lag og segjum bara svo gælan sem þú ert að hitta á bestu vinkonuna að labba inn og þú ert að taka þetta lag, hvað er versta lag sem þú getur verið að taka og svo, hvað er besta en við byrjum á því að tala um alls konar bull líka ég manna ekki en eitthvað stuð skemmt málið þegar að hlusta á hvað sem eru og múlið svona lengi oftast er þetta bara blackout hjá mér ég bara byrja að taka upp svo ég bara svona rankaði við mér hvað sagði ég? Hvað gerðist? já heyrði, ef ég ekki bara segja good luck, have fun bara bon voyage og get out there, smitten be a doer, don't be a don'ter let's go bitch, suck a my oh my god, við byrjaði Dóri oh shit það er þetta suck my smoothie sem eitthvað mikið sense healthy vibes það er healthy vibes ég ætla að setja okkar lag til að koma okkur í gírin suck my smoothie suck my smoothie boy ég fekk a taste of my own medicine svona semi eiginlega í gær og fyrirdag ég hugsa svona 10 óviðandi brandana sem ég langaði að segja hvað meinur þau? Taste of my own medicine já, taste of my own medicine, I get ya hvað eins og ég var ekki eitthvað? ég hef getað vitnað í eins og þú veist að þú værir að gera eitthvað svona mjög slæmt af þér ó já, gerur þetta þá við þennan
Nei, gerði það þetta einhver Það er þig, eins og ég væri eitthvað búin að gera eitthvað hræðilegt Já, en ég hætti við Já, gott ég var hætti við Já, varstu lamin Damn, það er einhver Damn, það er einhver myrti hundin þinn eins og þú verður að myrða hunda Já, damn Nefna, hausa minn fór í eitthvað súper hræðilegt What the hell Ég veit ekki hvað er í gangi Ég bróka yfir haus Já, einhver brókaði yfir hausinn þinn Fólk hefði hlusta það að vera bara wow, what the hell Crazy Ég kallaði Gaur ég verði að nafngreina núna að hann finnst það mjög líklega hann hlustar á podcastið og eitthvað og segir mér frá því hann heitir sem sagt Oliver Sverrisson, ég er búinn að æfa þess með hennum og ég er búinn að kalla hann Sverrir í gegn svona 12 skipti og svona 5 sinnum þá svarar hann ég kom Sverrir og hann horfði á mig og svarar, skilur og svo líka fyrsta skipti sem ég mæti í gym til hans að þá segi ég kom heita Sverri og ég er handið sem hann heitir, skilur og mannskinn ákvæmstlinn er bara já, ok, ekkert mál, hlaup með breyn þannig ég er bara núna bara double confirmed fyrir heita Sverri, skilur og kalla hann Sverri fyrir lengi og svo þegar eitthvað svona rugglast, segi eitthvað ekkert, nei, ég meina, Sverrir þá fyrir hann eitthvað að hlæja og svo bara eitthvað ég gera eitthvað, ég kík í síman og bara heitir hann ekki svona Sverrir og bara eitthvað Oliver Sverrisson fuck, fail Sverri nokkuð Gaur, þetta er svo mikið gott að því gott að þig þetta er gott að mig að því fólk kallar mig Reynir ég er STF, oh my god þú hefur verið aðskallað sjálf að Reynir það er gali hvað margir kallaði Reynir það er insane nei, ég lendi mjög eftir í að fólk heldur að heita Reynir ég bara Reynir, who the fuck are you talking about verður Reynir vonandi ekki á staðnum ég sagði, já, nei, hann verður ekki á staðnum þú veist eitthvað svona það þegar maður fær svona confirmation út frá einhverjum öðrum eins og þegar við fórum daginn vorum að fara til félag okkar og ég var ekki íbúð 205 og ég gett skringilega klæddur ég er eitthvað svona með shades í ykkur gett skrýtni headface eitthvað og klukkan er þú veist 11 nótt eitthvað, nei ekki alveg svona seint en það er myrkur út í skilju þannig að það er ekki sens með shades en svona handrukkara vibes, krúnugar böngum kemur einhvern til dyra og ég er Seller hann er hæ í alvörinni er ekki býr ekki þessi gæði hér nei ég vissi það ekki já, og oh my god hvernig gátt þið rugglast? að því ég sagði, var það ekki rugglega 205? Jú, ok nice þá var ég double confirmed hver sagði jú? single confirmed kallast það double, ég var semi-confirmed þú confirmar það sjálfur og ég confirmar það aftur þið tveir eru það er samt að hvernig virkar, ég veit ekki þetta var one confirmation en það besta við að vera, þú veist, hurðin þetta var alveg svona glerhurð þannig hann sá bara gössanlega hverju voru og ég og Böddi staðandi inn hann opnaði svona millihurð þú líka með þetta sér óttur, já, ég hef með byssu og hann bara stoppa svona fyrir mjög hægt að hann er að hugsa bara ángreins það minnst það svo gott sko að ég hefði, þú veist, ef þetta væri einhverju scary motherfucking ass manneskjur þá væri maður bara eitthvað aldrei opnað þá mér finnst að hefði verið bara ekki opnað og satt bara eitthvað halló, kallaði gænum gleri hverjir eru þið? bókstaflega hefði maður gert það? maður átti vona á einhverju bara föstudagskvöldi og allir bara sérstaklega banga tveir skuggalega gæja já, hann var með sólgleru það er ekki gæja með sólgleru og vorum tveir það er óþægilegt fucking massaður insanely massaður tveir debatable scary debatable heyrðu, maður segir reitt já veistu hvað er örgulega þægilegast í heimi að skrifa þáttaröð upp á að búa til drama upp á að búa til spennu veistu hvað þægilegasta setting í heiminum hugsa þess, hvað það sé ég hugsa strax svona zombie apocalypse já, zombie apocalypse það er alveg þú getur alltaf hendin einhverju stríð, já, stríð er gott þú er sann já, stríð er gott en ég held að það er samt svona mikið backstory fyrir stríði og svona eitthvað svona jú, það er svona smáflókið, það er smáflókið stríði er smáflókið ok, eitthvað einfalt skóla já, en það er, þú veist, jú, það getur komið svona svolítið drama en það er til meira drama Spítali ég var að horfa á hann á Chicago MD það er spítali það er spítali í Chicago og það er náttúrulega gangs og eitthvað svona í Chicago og eitthvað svona
og shit, þetta svo mikið eitthvað svona þú veist, þetta svo perfect scenario til að búa til eitthvað, maður bara, oh my god, what the hell, hvað að fara að gerast bara, þessi gæfa skotinn, hann kemur inn í byttu, hann líka óléttur, ok, byttu, hann alltaf kona oh my god, ok, síðan komum þeir inn, we gotta check this, see for neither up in the hemoglobin, we might have to put a sphincter up his rectum to check if the glycogen storage is able, and then the plutonium in his rectum, þú veist, maður bara, oh fuck, shit, já, oh fuck og síðan, þú veist, annar læknir sem bara, no, what do you mean, we can't do that in here. What about the Mesopotamians? In the freaking Brainio? Og maður oh my god, fuck shit, what about those? Þetta svo fucking spennandi, skilur og síðan líka eitthvað, þú veist, þetta svo sorry, þetta easy, þú getur bara hvað við gerum þessu þætti easy hvað við gerum þessu þætti þeir sitja við borðið, skilur hérna sem er skrifað þetta og það bara einhver skotinn í pungin þetta svo stúpid, sko Grey's Anatomy Já, Grey's Anatomy, strax þetta svo stúpid Já, það bara we got an active shooter in the hospital I'm not leaving this patient what the fuck, ok, dude hérna, og eina sem ég hugsa var bara að ég myndi byrja að vinna hana eitthvað sem fucking I don't know janitor eða eitthvað því ég er með enga menntun í heilbrigðisgeiranum en ég fara hann inn eitthvað og ég væri farin eftir max viku að ég væri bara holy shit þú myndir taka eina pröfuvakt og bara allir lendi í flugslysi allir og svo bara active shooter og svo bara þessi að ríða þessum að þessi hennar og þetta bara allt svona klikkað þetta væri bara of mikið fyrir mann til þess að handla andlega þú væri að koma í vinnun og væri bara oh my god, here we go shit's about to go down ekki bara ég að lækna einhverja patients það bara þú veist það var stungið í gegnum þau 3 með fucking einu sverði eitthvað svona og læknin bara það er mikið hags líka þegar maður er á einhver svona þú veist lækna shit þú getur sagt svo mikið það var svo fáfráður og maður eins og þú sagði það bara have to get the glomerulochrobium out of the aluminium skilur eitthvað svona shit og maður bara wow já ok ég skil fucking horfðu á House ég hef séð House eitthvað svona gæðin sem haltrar leikarinn maður byrjaði að haltra því hann var alltaf að haltra setti hann byrjaði svona þetta var svona áunin það mikið með þeirra acting að hann byrjaði bara svona var eitthvað áunin hann að lappa já tegur eitthvað 10 seríu sem sami karakter það sem ég mani horfði nokkur þetta það var sem bara hver einasti þáttur var bara hann að outsmarta fólk já hann bara I'm the smart þú veist að fólk elska þetta svona þessi outsmartaði vitið hvað þáttur oh my fucking god ég gæti ekki klára heila þátt nei, sorry, þetta er ekki læknadót þetta er bara, það var bara trendi gegnum þáttinn allan tíman og ég er bara, fólk er insane að horfa á þetta Suits já, ég hef ekki séð þetta en ég skil samt alltaf, í hverjum einasta þætti á svona, maður getur auðvitað tæmað og það er auðvitað bara svona 13 mínúna tímar af mig það er svona, við mun alltaf koma einhver að svona mic droppa einhver bara, you know what Charlie if you don't want your name on that board you're gonna have to step down the crocodile, okay? Svona svoleiðis, alltaf, aftur bara þessi við þennan, svo þessi við þennan þessi við þennan og ég bara þetta er svoleiðilegt, en ekki horfa þetta, oh my god þetta er svona, þetta er bara you just got lawyered já, alltaf, allir við alla að geta sagt eitthvað svona, veistu, ég veit ekki hvað ég horfði á nokkur svona þetta og ég sagði þetta lúkka samt svo fucking skemmtilega að vinna, nei ekki Suits, ég ekki segja Suits en hérna Chicago MD þú veist ég var bara damn, þetta er örugglega fucking gaman eða þú veist, að vera lækni eða þú veist, bara horfðu út frá þessu síðan ertu bara eitthvað, ég veit ekki, læknar í Íslandi þú ert bara þú ert alveg að lenda í sömu sitt á Íslandi sko. þú ert ekki að lenda í jafn crazy shit á þarna held ég en þú lendur alveg fullt í, þú veist ekki í sjónvarpsþætti sko ég er núna alltaf meira og meira að sjá ég veit ekki hvort það sé bara því að allt sendist hraðar út á samfélagsmiðlum eða eitthvað en er það bara er fólk meira að vera stungið eða? Það er fakt what the hell við vorum að tala um þetta allt í henni er allir að stinga við vorum að tala við hérna við löggum okkar okkur er allir að stinga allt í henni, what the fuck bara, það ekki bara meiri glæpastar sem er komin í ganga bókstaflega veit, okkur er að stinga alltaf fólk bara að læra að hafa þessi núna þú nenni ekki að vera stungin ég nenni okkur svo ekki að vera stungin ég held að það sé svona frekar painless það er okkur frekar painless ég held að það lísti eins og sé svona eins og högg eins og það var kildur eða bara með hamrið það var svona svíður og svona já, svo allt í hennu kemur svona sviði og þú ég nenni bara ekki að vera stungin þú veist í hérna ég nenni ekki að vera stungin lungað þú veist stungin og bara í brís Dóri hérna ég nenni þess ekki shit þetta nenni þess ekki shit, nenni þess ekki sko
Eða þú veist, er ekki verst að vera stungin eitthvað svona í intestines? Ég hugsa líka að það sem skeið, þetta er svona fyrir inn í því og sker og opnar og að ég held þessi svo erfitt að laga það. Steel abs. Já, flexar. My new knife. You broke my new knife. I just bought it on Utsala. Ekki? Jú. Svo Veistu hvað er verra? Throwing knife. Oh my god. Það verst held ég, vera throwing knife aður. Semmi allir hægt að stinga samt, bara throwing knife only núna niður bæ. Já. Það var ekki líka. Það er ekki meira fair, eða? One shot. Það er meira fair. One shot. Það er ekki Megum við segja frá því hvað við heyrðum frá löggubinu okkar? Kannski ekki verið að nafnkarina. Nei, það má okkur segja. Hann sagði okkur, það megum við segja. Ég veit ekki sem hvað tala. Já, hann var að segja okkur frá því að 25 ára einstaklingur var að kaupa sér hoppjól leiðinu heim. Ja. 2 16 ára strákar koma með hamar, berjan rænan, berjan í lærið með ekki þú veist hamarendanum, heldur með það sem að tekur naglan út og negli lærið á hann og hann, fuck, þú veist það svona fer að sinni hann og þittra út, skilju, rænan taka allt nema Apple Watch hans og fara. Oh my god, veit þið hvað ég er til líka? Svipuðu? Nei, ekki svipuðu, en svona what the fuck dæmi. Ég var að labba niður í bæ með Beautiful Princess og síðan allt í einu horfum svona til þér og við erum, what the hell, er það að loka glugganum? Það er crazy lady, ég held ég heyrist. Er crazy lady? Ég held að ég heyri það. Ég heyri það. Það er bara þú ert crazy. Sorry, ég er crazy. Við erum að labba og við horfum til þér og við erum, oh my god, hvað er í gangi? Það er einhver svona gaur, ég held að það sé túristi og hann er eitthvað svona hnýja niður eiginlega svona og það bara geðast mikið blóð að fara andlutinn á honum. Og það stendur einhver gæi svona ská á mótunum og er eitthvað what the hell, hvað var þetta? Stendur svona, það er bókstaflega að segja þetta og er svona bara, þú veist, og það er svona, ég veit ekki alveg að þeir þekkist ekki því það lúkkaðist eins og að einn gæinn talaði ekki íslensku en hinn var klárlega að tala íslensku og hann segja hvað var þetta og svona bara það var bara random og hvað er í gangi, ég skildi ekki, what the hell og við erum svona labba fram í og þetta var svona eins og mission í tölvuleik, þú veist, ég hef bara alltaf verið hlaupa svo horfum við svona fram, það eru svona 2 gaurar, svona lúkka svona 16 og 17 ára, svona í hettupeysu og eitthvað, shit, sástu þetta maður, það fucking beint smett á hann og shit, ég trú ekki að ég gert það, þetta fucking crazy, what the hell maður þannig ég held að þeir eru sko random, bara kilt gæja, ógeðslega fast í andliti, örugglega með hnúi eða eitthvað, því hann var bara með opinn skurð í andlitinu á sér Ángríns Og hvað gerðu? Ég labbaði til hérna svo snerið þeir allir við strákunir og ég var er ég fyrir að segja eitthvað? Er ég fyrir að hei, skam! Eða þú veist já, ég ætla að hengja löguna skilur, ég ætla að kýla ykkur 2 það er eitt faktina það að vera outnumbered er ekkert eðlilega svona vannmeti held ég sko fólk, ég held að ómargir hugsi bara ég tek 2 skilur, ég held að þú getur ekki tekið 2 tekum vinstri, hægri, vinstri hægri niður, var ég 1, grípi hendur á hann upp hérna meginn þú gerir það ekki Jú það I was one with the Matrix en ég hugsaði síðan, ég var bara að hugsa þetta restina af kvöldinu Já, ekki hægt að hugsa þetta var bara, oh my god bara hey, I like Iceland a good time, I love Iceland, it's beautiful country svo allt hérna bara í andliti fucking weird kvöldið er eðalegt það er klika það er líka, þú veist, hversu þú segjum að sett bara í útlöndum einhvers staðar og bara sem bara í París og þú átt flug daginn eftir og þú ert kýldur í andliti randomly af einhverjum gæja ertu að fara að vera bara I'm gonna press charges það er nákvæmlega, þetta er svo erfitt þú veist, þú ert bara að fara að taka flugi heim daginn eftir þú nennir ekkert að vera eitthvað í París eitthvað og kæra eitthvað gæja veist ekki hvað hann er getur ekki fundið hann eina sem ég hugsaði var bara ég hefði getað elda á ringt á lögguna og verið bara elda á allt kvöldið eða eitthvað, ég veit ekki eitthvað þannig, en það hefur svona tellið en því Assassin's Creed Assassin's Creed style hérna follow them, watch out, don't get caught Nei, því ég var á date, þetta hefur verið svo mikil krón þú veist að, hey, ég það get passa þig, verður hér, hér nýfur hoppar inn í hérna local Icelandic phone booth skiptur föt, kemur út bar í skikju, allsbyr Naked man nei, ég er ósynlegur þú væri samt fucking reddur við Naked man já hey, stop maður, oh my god nei vest með bónu líka nei, Naked man ekki brjóta lögin með nefn og loftið, þú veist, ok, ég rættur ég lofa, ég rættur Naked man, ekki með kynfæri
Þú ert bara fucking scary ekki með nafla og ekki Já, kynfæri eitt naflin Demo að gerðast þér ekki með nafla og kynfæri Svona húð hér, húð hérna, eina húð gervert í miðjunni Svona Barbie-stæl Svona Barbie svona Ken-stæl Já, damn Nei, og eina svona með er búkur, hendur, haus og lappir og þú ert ekki með neitt andlit ekki neitt Nett Nei það kemur samt þú heyrir hljóðið hausnum anstæðingan einir Mental vibes Sendir skilabóð inn í Mental man Sendir skilabóð Best að veita Fortnite Þú getur Fortniteað Þú getur búið til Þú getur búið til veggi What the hell, þetta er svo rugglandi karakter Hann er alls fyrir skikki Ekki með andlit, ekki neitt Hann kemur, lendir og þú ert Svo allt inni bara Já, svo byrjar hann Byggja fokkin mikið, bara skiptu vopn alltaf En hérna pæliði sig, þú veist, lögga var að segja okkur að þeir tóku allt nema Apple Watch hans Pældi, hann var þannig bara búið ræna nakin bara með Apple Watchi sitt Pældi því Það var ekki sokkarnir Jú Hvað er með það? Gekkja það, Gucci sokkar næ Hári mitt What the hell Tóku það í pókan, selja Tunga mín Já, ok Oh my god Þeir gerða Alvörinni? Streets out there Segja eitthvað smá hagstricks Þetta voru 12 ára strákar Times are tough Fuck Já Ha? Leikskóla, litur í leikskóla sem að gera þetta Hvað voru þetta bara 17 ára? Þetta var klukkan Þeir komi Þetta var klukkan 12 Dótabíl Beint í læri Þeir fengið dótabíl í læri Þetta var klukkan 12 dag Bara gæja lappa fyrir utan leikskóla Krakkan út að leika Fríðist á Damn, pæli hérna Pæli við lappa fyrir utan leikskóla 15 litli krakkar Bara kýlaði okkar Taka allt með Apple Watch it No offense Væri pínu epic Lendi slag Það? Nei Smá challenge Þetta er bókstæðlega lose Ha? Win-win Þetta er svo crazy Þetta er bara bakið Þú tekur hann og kastar hann Fyrsta lagi Þú ert lítilega að berja lítið börn Fyrsta lagi Good exercise Get your heart rate up Nummer 2 Practice your training Martial arts Practice your fucking martial arts 3 Teaching them a lesson Ekki ráðast fólk Teaching them a lesson Kenna þeim upp Það verður þið tveir getur byrjað space martial arts training til að æfa fyrir þetta Ef að leikskóla börn go crazy og ráðast á okkur Basically mætir í gymmi okkar Dojoð, ég og Böddi er út í hotni með fullt af svona litlum dúkkum við hliðin okkur og labbar inn, við byrjum því kasta dúkku í því og sjá hvernig þú bregst við Ég veit ekki alveg hvort þeim er stoltur og lengi við það Karið sjá på dúkinu burti og við Hvað er það að tala í þessu podcasti? Ég tegist að þú erum að tala að berja börn og eitthvað Í jóki samt Við erum ekki að tala að berja börn Þetta er bara lemja sjálfsvöld Þetta er mjög imaginative Þetta er svona alien börn alltaf Já, þetta er alien börn IRL Af hverju má að lemja alien börn allt í henni? Alien börn Þetta er alienist Annarkvort Damn, ef við kemum fullt af alien börnum hérna í spaceship Ég myndi For Jupiter okkar, ég er Team Earth Ég skal segja það Call of Duty er basically svona Ekki basically svona En segja Vondikallinn Alltaf lagi bara vondikallinn Já ef hann er rússi Það er alltaf góð Hann má skjóta hann eins og þau vilji Já, þannig Call of Duty Bara rússnenskur Shooting Megi fucking skjóta hann eins og þau vilji Þau megi swap to knife mode sko Call of Duty Call of Duty Call of Duty er alltaf Líka Þetta þeir eru fyndi. From Middle East Já, það er Call of Duty Það er bara bíómyndir líka Það er alltaf bara Russian Já, Hollywood bíómyndir Crazy shit Og það er að vera gett svona Í alvöru bíómyndum þá var vondikallinn innra með þér Það er fakt Þá er það good guy fighting Inner demons Inner demon fighting Já, Inner demon fighting Gerir það all day Við þurftum eiginlega að byrja hérna sjálfshjálpar varnarnámskeið Inner demon fighting podcast Eða þú veist við bara með sjálfshjálpar bardaðanámskeið til að fight your inner demons Til þess að leipa fólki eftir að lose to their inner demons Já Nei, fyrirbyggja Nei, að því að sko ég held að þú veist svona kallar og strákar svona nei, what the hell, ég þarf ekki að vinna í mínum málum I don't need to go to therapy En ef við myndum flokka það sem inner demon fighting Inner demon fighting Ástu mín er að fæja inner demon fighting með strákunum gangið vel Svo er þið bara Þannig tilfinningar Klukkutíma Gerðinandi Það er hags Þetta er góð mindset Þetta er í alvörinni góð hugmynd Bara búið til Auglýsingandi getur verið svona gauðir mútið huge demon er ekki choke þarna stegum UFC fólk með round 4 Það verður nett Opna bara hérna ég var að segja svona sálfræðinga hérna Setur upp í fjöllunum
Damn, in the mountains. Já, Inner það- demon já, fighting já, in the já. mountains. Það að allir very regressed males vilja fá svona hero story sko. Þannig að það er svona going up to the mountains, fight my inner demons. Þetta smá svona, þú verður að vera í 4 mánuði eða eitthvað farið síðan tilbaka Og Back við to society. viljum græða fullt af peningum. Nei, við erum bara að gera þetta for the people Nei, við gerum það fyrir peninga. Við gerum þetta for the people. For the people say monies. yes sko. Ég segi alveg for the money. En svo gefum við peningin til charity. Við gefum 3% to charity. Easy. Og þá meina ég að við gefum fólki iPhones á laugaveginum. Hvað skiptum við 2 mannskap? Já Hvað iPhone ertu með? We're giving- Ekki the latest iPhone, gjör svo vel Sáðu myndbandi af influencerunum í Fraklandi að gefa krakka nýjasta iPhone-in og svo klikt beint í myndband af mömmun að taka upp hann að vilja fá iPhone hulstrið aftur tilbaka, var engin iPhone í því. Þú veist, hún að expose hann. Þú veist, hann let með camera guy taka upp bara, I'm gonna give an iPhone now to this year child og hún kemur og hún er bara, thank you svo klift beint í, þú veist, þetta expose video, mamman að taka upp bara, hann bara give me back the, þú veist, hennar bara umbúinar. Hún bara, no, it's my iPhone. Hún bara, it's not even an iPhone, it's just the case, I need to, eitthvað, bla bla. Og hún eitthvað, you're taking away his iPhone, eitthvað. Og það var bara, this guy is the craziest scum guy ever. Damn. Pældi yfir það crazy. En, gotta get those likes though. Gotta get those likes. Hann var með flott hár, hann var fucking myndarlegur. Share for respect. Fólk að séra. Það er bara Share for respect, sko. En það er svo random, eitthvað, act of kindness, gefa einhverjum iPhone. Svo mikil óþarfi, þú þarf ekki iPhone. Svo mikil óþarfi. Gefa einhverjum Louis Vuitton stígvél. Já, það er enda næst stígvél. Það er enda must have. Við þurfum það núna þessu veðri. Já, what the hell. What the hell? Einhver að gefa okkur Louis Vuitton stígvél. Please. Þú ekki heldur svona GoFundMe? Louis Vuitton stígvél fyrir styrkastið. Please. Myndi fenda það svona. Easy. Stjórn gang unite. Bingo á date, það málega. Bingo á date. Frá date á bingo. Já, það er gott. Mér finnst það out of the ordinary, ég fíla. Ég segi grænljósi. Og þið farið það og þið bæði klæðið ykkur as old people. Það er nett, en sko að klæða sig sem svona gamall kall er eiginlega frekar nett lúk alltaf. Er ekki svona gamall kall? Nei, ég er að tala full on make-up líka, sko. Full on damn gerfi. respect. Og full on cosplay, sko. Með minn. Já. Úlurinn. Allt kvöldið. Verið gett pyrrar alltaf. Það er svo easy að vera alltaf gett pyrrar og fúll og Já, það er easy lifestyle. Það er fucking easy. Það er very kind, good to people. Miklu erfið, miklu flokknar. Hvað ég gerir hér til að vera Það er kind? samt svo létt að vera kind. Já, reyndur. Mér finnst ennþá Bara léttar að vera ekki kind. Bara gefa þeim Louis Vuitton boots. Svo létt að vera fílupúki. Boots. Heyrðu, ég veit top 3 sem er óundirbúið. Fyrir ykkur. Pæling sent, hvað þú viljum undirbúða þess? Nei, ég er king of freestyle. Ég líka. Þið er king of freestyle. Þú ert þetta ultimate king of freestyle með sig. Ok, ég ætla að gefa ykkur þetta scenario. Þetta eru top 3 lög sem þú vilt ekki vera gripinn að taka í karaoke þegar gellan sem þú ert að hitta lappar inn með bestu vingunum sínum. Oh my god. Ok, þetta eru top Þetta er ekki dæla gott. 3 lög. Og við gætum gefið hljóðdæmi á þessum lögum af því að við erum tengdir við Ég skal segja allan nummer 3 af mér. Ok. Þú vilt ekki vera að taka Bleeding Love með Alicia Keys. Ekki? Nei. Af því það er svo ógeðslega svona needy og desperate. Já. Fattir þið? Þú veit eitthvað þetta er svo mikið svona grátur og undir lappinn og þú væri bara deep in the sauce og þú ert búin að hálfa og þú ert bara gjörsanlega búin að tilengja karakterinn og lappar inn og sjá þig bara. En ef þú ert full on ógeðslega fullur með smá maskara leika því þú veist að gráta syngja lagið, er það ekki það mikið að það er eiginlega gott, eða? Hún er bara, damn, this guy's got a lot of trauma. Já, sjálfs. Það er svona, this guy's got a lot of trauma. Þannig að, fuck. Small red flag. Það? Nefn að sumar eru I can fix you. Já. Það gæti verið það líka. I can heal him. Þetta er endur hagsla. Endur hagsla að syngja. Þetta er alveg thing. Það er thing hjá fólki, bæði köllum og konum, að svona, I will fix this person. Já, ég held að það sé frekar mikið hérna. Ég held að það sé frekar algengt. Ég held að það sé einhver sem manni langar að alltaf að gera, sko.
Mitt top 3 Mitt top 3 þetta hér lag með Creed Oh my god Ég held að það þekkja það svo fáir Og Þá þetta bara eitthvað get dark þetta orðið ógeðslega skrítið Grunge Þetta er geggjalag In my person en þú veist, hvernig þetta bara samt Svo gott Ha, er þetta red flag? Þetta kannski ekki red flag En þú vilt ekki beint vera Við erum ekkert að red flag Þetta lög svona, vilt ekki að hún lappi inn með vinkonofni Já, og þú ert hérna Já, hanna Það er svona, ok Það er ekkert krúttlegt Það er ekkert Þetta er smá weird bara Þetta er bara smá weird Þetta er gæðin í karaoke sem go all in Sem alltaf respect Já En þú þarft að Þú mátt ekki negla 95% af laga Þú ert að negla það 100% Þá mögulega slætir það En 97% tilöka er ekki að slæta Já, ég hef mér líðin að þetta myndi slæta sko Er það? Sá ég þig ekki taka þetta? Einhvern tíma Jú Þú og Alli Já, ég tekið þetta lag Þið boysarnir Ég tekið þetta sundum En við erum að taka þetta í ákveðnum kringumstæðum Já, þetta er í ákveðin setting sem ég vil ekki Einmitt Þetta er mjög góð punktur Já, sko Ertu með lag? Já, það er sko nokkuð lög En eitt lag sem ég dætt strax í Sko, ef þú ert að taka eitthvað lag með Psy þá ferði í fangilsi sem ég sko Alveg saman hvaða lag það er sko Í alvörinni? Gangnam Style, Gentleman eitthvað, það er bara, damn Þú hendur í eitt Gangnam Style Full clown mode En þetta hér, þú hendur í þetta hér Ok Þú veit hvað þetta hangover Það er rólegt Hangover Sorry, þetta væri þetta pínu fyndið að taka þetta Þetta segir hangover svo oft að þú væri bara eitthvað Hangover Þetta Nei, er þú pínu veist, gott þetta er skilur, þetta er full crazy En Já, Gangnam þetta er Style mjög crazy Þetta væri svolítið weird Þetta væri svona, Gangnam Style líka, því þú veist, þú veit bara stendur hérna að syngja, ég veit það ekki Gangnam Style er concept sem er hilarious en svo þegar þú myndir gera það, þá óps, nú eru 90 sekundir liðnar 3 mínútur og 30 sekundar lag Já Ég meitt sem væri frekar erfitt Eða þú veist, huge red flag Þetta er Spotify slengt á sig Þetta er væntalega I'm not playing that song hvað það er epic I'm not playing that song Spotify, nope Spotify, the cap Þetta er lagið sko Þetta væri samt, sko, ef maður neglir lögu karaoke þá getur þú púlað sem ég Þetta er virkilega erfitt lag Þetta er erfitt Það er einn góð spurning í byrjun What you know about rolling down in the deep when your brain goes Þetta væri þetta lúmsnett Herri, veitir hvað eitt félag Þetta okkar væri gerði? erfitt að gera þetta nett, sorry Veitir hvað félag okkar gerði? Hvað? Í gær kvöldi Hann var í jamminu með félagi sínum Þau voru tveir saman og hann var að labba að random bara fólki, hópa fólki talaði ensku Hey guys, finish the lyrics if you know the song Nei What you know about og fólk var rolling down in the deep og svo einu sinni voru þeir í einhverju sjoppu fór í sjoppuna geðveikt hávaxinn maður var víst ógeðslega freðinn af marijuana, weed það er svona örugglega lykt á honum og hann er svona rauður í augunum og eitthvað og hann var bara einn og hann er eitthvað, þú veist, þeir eru eitthvað að kaupa keks eða eitthvað í einhverju sjoppu, skiljur, bara eitthvað tveir félagina saman eitthvað þú veist, sem ekki gerist, menn er bara, þú veist, hei, keksbúðuna, keks, ég veit ekki en þeir voru alltaf að kaupa sér keks og hávaxinn gæðin, þetta er besta keksið og þá kemur félag okkar, hey, finnst þið lyrics, you know the song What you know about gæin er síðan greinlega söngur tekur full on inn í búð rolling down in the deep when your brain geðveikt hátt og bara Það er fucking nett Og tók þér þetta upp? Nei, það hefði verið betra Það hefði verið svo gott TikTok Það hefði verið gott TikTok Ég með það sem er hræðilegt að taka Ok Oh my god, já Þetta er reyndar smá epic Þú ert svo skrítin ef við myndum taka þetta Þú ert insanely skrítin Ég hef aldrei hlustað á þetta lag held ég Þú byrjir from beginning to end sko Ég hef aldrei sett á þetta lag Býta aðeins Já, oh my
Já Bandi hendi þetta Svo er skrítin Ég myndi alveg bút Alvarlegur Og þú ert alveg alvarlegur Bara Já. horfa þess niður og kanntu ekki að horfa á skjáin einu sinni Third grade, I thought that I was gay, cause I could draw. My uncle was. Þetta er ekki lagi I told my mom, tears rushing down my face. She's like, Ben, you've loved girls since before pre-K. Tripping. Yeah, I guess she had a point. Þessi manneskja Já. er hérna í eftirpartíinu Stillum á Simpsons, fáum okkur bjóra, chillum aðeins Hörru, fleiri lög Við detti strax í hug lög sem eru the bara ultimate don't do it to him Númer 2 Þetta er eiginlega nummer 1 hjá mér sko, en þú nummer 2 Segðu nummer 2 Númer 2 Eminem Oh my god, ég er inn á M&M. Það ekki? Jú. Og ég var að hugsa Rap God væri ekki hægt Það var ekki hægt hlusta á Nei. En þú ert líka svo skrítin ef þú neglir partinn Já, Samanlega með dömanlega bara að teka það ok, það er enda pín Er það nett? Sko, alltaf ef þú nær fullkomlega bara að Það er samt, það er orðið skrítið Já, En skilur Ef þú ert bara þú neglir það Þú bara, ertu bara að hlusta á Rap God 1000 sinnum Já, það eru margir hann er það? Já, Ég skildi, með Busta Rhymes þá var það nett já, með besta ræðin sem Eminem. sem er hann mann Mist líka einhver lög bara, þú veist ef þú ert bara full on bara þú veist, gennin lappar inn og Já. þú bara Það er nett full bara, yeah baby Eminem Rap God I'm er bara hardcore. ekki það gott lag að þú hlustar á það miljón sinnum Ég er að tala um einhver svona lag sem er eitthvað svona alvarlegt, ég er nettur Já, það er nett það er ekki hægt Jú, það er nett Nei, Jú, Ef það þú er nett tekur eitthvað badass lag bara eins og þetta það er ekki hægt sko Og hún lappar inn surprise en þú ert samt ennþá alvarlegur US Army style US fucking army style Negli hennar part Nei, það er rétt, þetta er örugglega eitt sko Þetta er maður eitt Og getur ekki Já. Þetta er andal, þetta er, ok Það er eitt hagslagina Ef þú neglir þetta þá ertu guaranteed going home with every chick in the club Angriðs Bara full on, reyna eins mikið að þú getur Má ég hlusta á þetta? Hörðu ekki einstæðlega? Já Þetta er svo gott, sorry Það er bara svo erfitt að rappa í karaoke Já, ég skil aldrei fólk sem fyrir að rappa Nei, eina sem er hægt að rappa í karaoke Gangsta's Paradise Já, Af því að allir er að rappa með Já ég skil það, ok Gangsta's Paradise, það er hægt að rappa það fyrir vel og skemmtilega En að henda í einhver svona fyrir basic rapplag er svo erfitt Af því að fólk er ekki fyrir að rappa Það er að fara að vera bara eitthvað Þú veist, tala hátt í mækin í 4 mínútur Og þú veist, rappi getur oft verið bara eitthvað lyrics, einhvað hannig Og það er enginn að hlusta á the lyrics Það er fólk er bara, vill fá performance, góðan söng Eða get flippalag Hvað með þetta hér lag The hardest karaoke song in the world by Sting D. Jr. Þetta er huge red flag Heitir það Inspired by Iceland Já, það lag Nei, þetta er ekki hægt Já, ég man Þetta er ekki hægt Oh my god, vá, þetta er erfitt Shit, hvað maður færði á heilan samt This is the A To, of og Iceland hérna klikkbætið það að This is the hardest karaoke song of Já, all þeim time segja, en með svona íslensku slettur Já, það er enda mjög gott Hvernig á ég að syngja karaoke, ég fæði lögur Ég fætti ekki Það er svo erfitt Það myndi minnst það góð punktur Ok, förum yfir í Best Vestu Nei, Bestu Bara hún er að lappa inn Ok, ég verði að segja Vesta Top 1 Vesta Já, ok, fyrir ekki, varst ég búin að segja, Og ok þetta er hvað sem ég lent í örgulega svona 3 eða eitthvað Oh my god Við erum náttúrulega búin í Íslandi Já. Það sem að sko yfirgnæfandi hluti af fólki Og bara eins og að vinnum mínum eru hvítt fólk, skilur Ég hef alltaf oft lent í að fólk tekur lög Það sem að textin innihaldir N-orðið Og fólk syngur fullum hálsi Já. Það er N-orðið. crazy Þá er ég Það er crazy style You're going to jail for this one Fakt En það er alltaf bara í setting þar sem fólk er bara mökkat, skilur bara Já. geðveikt fullt og bara öskri mæk, segja Já. bara eitthvað, skilur brainlessly að segja, en mann langar að semja bara herru, Herru, fít þetta performance, við viljum aðeins að koma til hliðar, Það er tala huge um red Það er það hana í X-Factor Það er X-Busterinn X-Busterinn Við þurfum, já, við þurfum Taman þurfum aðeins að tala saman Þannig stærsta Númer 1 af þér er bara öll lög sem eru með N-orðin í Mér Og finnst fólk syngur með í því sem ég sko Það er Það fer væntalega eftir bara, ethnicity, sko. ég var líka bara svona niðrandi slettur Það er eitt sem sko Pop Smoke
og 50 Cent alveg í lögunum sínum eitthvað svona alvöru svona homophobic talk sko. Já, sett. Það er líka erfitt sko. Þú ekki taka hann lög. Ef þú ert að hendi eitthvað þannig sem svona DMX líka. Já, DMX hendir í hann harkalegt sko. Þá maður alltaf svona don't do it. Don't do it to the crazy style. Þannig já, það rétt sér. Þetta er klárlega the worst. Eða bara literally. Já, en bestu lög næst. Bestu lög, bara þú veist hún að labba inn, hann að hún og þú ert under impress og þú bara neglir þetta lag. Hvað lag þetta? Ég elska Það var most impressed. Careless Whisper, Full On. Careless Whisper. Tonight the music seems so loud. Hérna, hún labbar inn og þú ert sko, þú heldur frekar laust, þú heldur ekki á mæknum, heldur á snúrin á mæknum og ert svona mjög á sveiflunum slakur. Svona heldur á honum akkurat hjá klófinni eftir að sveipa hann með svona hringi. Akkur gerir svona gott whip-ljóð. Og þú ert full on in character, sko það er líka alltaf best skar ekki að ekki horfa á textan. Þá er það að því að þetta, ég sagði 3 punkta, þetta snýst sönginn, performanceið og skemmtilegt lag. Performanceið, og þú getur ekki verið að stara á skjáin og lista textan nema að sé komin einhverju kafli sem er bara fokk, ég veist ekki lyrics og væntilega horfa á, en annars áttu verið bara að horfa á fokkin krátið sko. Af því að það er ekkert verið en þú taka karaoke og eru 1 mínútu og 20 sekúndur búnar og allir eru fannin að spjalla í síman eitthvað, sem er alveg erfitt sko. Þannig að þá þarf maður að hold the audience og það er bara horfa í augun, snúa líkamanum að, þú veist, hendir nokkuð moves, loka augunum, syngja, innlifun, úr bollnum, skónum, það er fólk bara, úr skónum? Já, af því að lefa fyrir skónum það þú fara úr buksunum, ekki fara úr buksunum, en það heldur það. Þú kannski hótar því, tegur svona ekki beltið af, en þú svona tegur það úr hann að dæminu, vinstra meginn, svona, og það er fólk, wow. Rennir bara niður buxnaklöðina eina, en unbuttonar ekki. Sexy style. En rennir strax aftur upp. Og gerir nei, og stingur hérna mæknum í gegn. Þræðir hann allir hérna upp. Samt einhvern veginn heyrist rödd. Það er fucking nice. Og þú ert penis singing. It's the new thing. Svo tekur hann nærbuksunar út, ekki úr buksunum. Súlandi stæl. Oh my god. Já, þú opnar buksuklöfuna, setur mækinn í buksuklöfið, toga mækinn út og það er nærbuksunar á mækinn. Fyrsta styrkatmerkið er að fara nærbuksunum og getur tekið út alls að fara á buksunum. Sem í líka svona bully protection. Já, brókaði, einhvern veginn brókaði, tekur þeim bara úr nærbuksunum. Ég er með hugmynd af bully protection, það er svona, þú grípir nærbuksunar og þegar þú ert búin að teygja x mikið á þeim, þá kemur svona raflostur aftan á nærbuksunum. Eða það má bara ekki fara niður á manneskinu. Þú tórir þér og það slitnar eins og teygja og þá slæst það í manneskinu fyrir aftur þig. Og það slæst fyrir aftur þig og það er svona seglar sem að utan hausinn og svo þrengist. Og það með nærbuksunum á hausnum. Og svo razor blades. Já. On the edges. Og þetta er líka fast við svona sensor á buksunum, þannig að þegar losnar þá gunshot aftan frá. Nei, haglabyssu skot. Já, þú vilt ekki alveg drepa hann, þú vilt bara diffuse the situation. Þannig að leggast niður diffuse the situation, það er að skjóta hann. Með haglabyssu. Budda heili hugsa svona, skjóta með byssu, close range, dauður. Skjóta með haglabyssu, close range, diffuse the situation. Alltaf diffuse the situation. Ég ætla að hendi í lag sem að, sko, nú þetta er komin í, skilur, ef þú neglir lagið, skilur. Já. Og þetta lag, ef þú neglir það, þá ættir eiginlega, þú veist, þá ertu bara búin að vinna American Idol, skilur. Þú þarf líka leið á manneskjan lappa inn og segja, hey, this song goes out to a person in the crowd, a special somebody. Special beautiful angel in the crowd. You know I'm talking about you, girl. Og svo byrja. Nett. Hvernig áttu að negla þetta? Ég veit það ekki. Ég ætti það. Og sko þetta lag er líka svo gott í karaoke af því að hún er að syngja fucking hátt og hvaða lag er það? Þetta er I Have Nothing með Whitney Houston. Oh my god. Og hún tekur svona held í 2 upphækkanir. Frábært. Hún tekur upphækkan, skilur og fer hæra utan að spóla maður. Samt, maður þarf, þú veist. Haldið þessi. Ok.
Beidu, við erum ekki svona komin í uppækuna, sko. Þetta er crazy. Við spólum að Gauir. Stendur upp á borðið, eða? Stendur upp á borðið? Já, að þú fer upp á borð hérna í uppækunni. Nei, þú veist, þetta er einu löpum og stór. Kemur uppækunna bara. Núna. Gauir, Haldi í sig. þú þarft að be possessed by a holy fucking Whitney Houston þess að ná að syngja þetta. Oh, baby. Hits the Hældu spot. að negla þetta? Já, ég ætla ekki að ljúga ykkur. Ég hef verið í karaoke á settasvínunu og það hefur, Var ég með þér? það tók gæi þetta lag. Nei, og neldi það? Og hann fucking neldi það. Var Og ég það- með þér? Þú varst með mér, já. Það kom síðan gæla setna og neldi já, Purple já, Rain. já. Mér leið, ég var, hvað eru fallna mildu hennar? Já, þetta var klikk. Hvað eru auðdublöð að fara að labba inn og segja tekin? Tvö Ég hélt ég flottustu var- performance. Ég hef aldrei séð svona Sem ég flott sé. performance í Oh my karaoke in God. my life. Bæði þetta, líka Bæði Purple sama- Rain. sama Þetta er kvöldi. sömulega Purple Rain. Það er reyndar Purple Rain er nefnilega insane. Það ætti eiginlega líka að vera á listanum minna. Já, það ætti líka að Og vera. það er bara Og nummer 2 gettu hjá mér, hvað? sko. Ég man ekki hvort það var DJ Dóra Júli eða eitthvað sem var þá á, þú veist, með þessi karaoke kvöld. En hún var bara eitthvað, þið tvö, Já. komið til að taka duett. Þau tóku duett. Og setja bara duett í gang og þau bara þurftu að syngja. Þessi tvö. Já, Þessi tvö. bara sem þau að tvö fucking bestu elstu. performancein. Væntanlega. Og það var bara En veistu crazy. hvað er erfitt í karaoke á settasvínu þegar þessi tvö, Já, það er ekki hægt. þú veist, hann klárar þess að syngja þetta lag, negla og maður er sko speechless. Einmitt. Og þú veist, hver er næstur? Já, hérna, síðan ætla Stína og Tinna koma og það ætla að taka Toxic. Just under my skin. Þú veist, það er bara, gangið vel, sko. Já. Það er ekki hægt. Fólk er bara búa. En Þessi tómuðum. þannig voru þannig ekki, þú mátt ekki henda í sko annað rótlag. Eftir svona lag. Já, nei, þú getur ekki follow up með hennu róli. Þú Ég er verður með að gott hendi, æstlag, sko. þú verður að hendi í Gangnam Þetta er Style. erfið síminn í Ég er með gott svona, hérna, æstlag fyrir ykkur á karaoke, sko. Já, æslag. Já, þú veist, það er svona... Rage Against the það er gott- Machines. Það er gott karaoke lag, Mhm. en hérna... það er svona, það er hérna... Gott í karaoke samt. Best það að- er næst, skilur. Best að þetta lag kunna Þetta er samt crazy lag. Já. Já, þú kannt allir textan. Hennar getur alveg bara allir með mér. Og allir bara Purple Rain. En það er svona, mér finnst, kannski erfiður svona lög, svona hvernig þú ætlar að haga þér, hvernig þú ætlar að hreyfa þig og hvað. Það er alveg mikilvægt Feel the music, í svona karaoke, sko. Já, performance skýrst mér ekki máli sko. En eitt lag sem er svona æstara, það er svona auðvitað að flippa. Já. Hérna. Þetta er mjög sterkt. Þú getur hendi fake fiðlu. Sem ég, sko. Það væri nett. Og við getum byrjað bara að flippa sem ekki bulla. Þetta er líka svo mikið svona Þetta er performance-lag. stemmari. Ha? Hann er svona svo mikið performance og Já, segja sögurslag. já. Það er að besta. En það er insane að kunna textana þessa leirindar. Ég fatt það. Það kunna líka margir að það elskar þetta lag. Þetta er svo mikið hérna flashback. Já, ángríns. En, Og maður líka syngur alltaf með viðlæðinni. já. Það allir með, trillast. Og svo. Mér er svo geggja, hann er að fá svo mikið hype og hérna þetta lag aftur bara út af því að TikTok, er það ekki? Núna, eða? Já, þetta er búið að fucking vinsa TikTok Hörðu, alltaf. þú varst að reyta hagslæði. Ég er með nokkuð lögina sem eru fucking góð. Þetta er hags. Þetta er hags. Já, Hvað? ég held Sko, að segja. Þetta lag er alveg, það er mjög nett að negla þetta líka. En, þú veist, ég held að líka svona að taka svona lög, af því að allir eru bara að taka Toxic með Britney Já, Spears já, eða eitthvað svona já, lög og síðan já. hendir þú í eitt síðan bara. Þetta er langt skemmtilegast takað sko. Ángríns. I'm so tired of being here. Og neglir það bara. Já. Eigum við núna bara að taka smá karaoke? Við höfum gert það. Lega fólki að hlusta. Já, við erum alltaf að syngja eitthvað. Hérna. Hvað tók við? Já, ég tók fucking, hérna, Dance Monkey. Oh my Það var alltaf god. 1-3. Heyrðu, við verðum eiginlega að sína þeim sem að hann Helgi Rafael Magic bjóð til. Heri, og eigum að sína einn smá teaser af því sem við hefum í vændum með það. Nei, Ok. ég segi ekki, sko. Ok. Ekki, er ekki samlega. Um, Er þetta ekki bara random? Getur þú senda á mig það? Já, finna það bara. Ég, Nei, ég get þetta ekki. Hérna, ég get þetta mjög quickly. Styrakast, hérna, Horny Gang er the most powerful gang Ég með það hérna in byrjun. Iceland right now, sko. Þetta er að powerful. Horny Gang er the most powerful gang in Iceland, það er fakt. Easy Most fuck. dangerous líka. Fengum þetta sent frá gæði sem kallar sig Helgi Rafael Magic. These go all of my homies out the new guy. You was a dog guy, but a new guy. I ain't never breaking out with the bull up. You looking at my watch collection, thinking I got time. But I ain't got time. I got moolah. Shit, sko. Pola.
pula. Trust me, you're not that guy. Ben's got the man. Hit him with 3 nub. Absolutely. These nights been too long, I've been sleeping on the bed. My cat's way too loud, he meowing in my head. My girl's down the drain, she flushed me down the sink. And now I don't know how I'm gonna drink this loud. In the club, drinking loud. Getting fucked up on that cloud. Cloud 9 flying high. Trust me, you're not that guy. Somebody bring me down. Ain't no way to bring this guy down. Somebody bring me down. Ain't no way. Ain't no way. You can't bring this motherfucker down. Ég meik ekki að hendi hann. Nei, þetta var ekki dæla gott, wow. Gæri, ég spái, hversu mikil vinna fer í svona? Ég veit Við höfum 2, 3 eða eitthvað. 50%. Ég hef bara 2 ekki. Það var þetta og þarna ja-tónlist. Hversu lengi er það þessi? Hann búið þetta til? Þessi gæi held sér fór góður í því, sko. Já, meina, það hann er bara whipping Það vann alltaf beat undir þessu. Já, í Mike það, Owen, þetta er eitthvað annað. Ég held að hann sé búin að eitthvað einangra. Tók hann raddirnar okkar Ég held út? það, ég held að það sé búin að taka raddirnar. Það er crazy style. En hann er alveg að remix eitthvað svona dæmi frekar regla, minni mig. Ég líka. skoða akkantið hans Hann er alltaf eitthvað. að edita eitthvað dót, sko. Hann gerði eitthvað á akkantinu mínum eitthvað myndband eitthvað. Fucking boss dæmi. Já, hann grísaði að fá þetta. Þið voru í karaoke í gær, bústlega. Já, þess vegna komum við sér umræða. Þess vegna byrjaði að tala við þetta. Geggjaða lag til þess að taka. Já, svona, ég hverju ekki meira. Sönglækjadót er svo gott að taka út af því að performanceið verður aðeins auðveldara að því að söngleikinum fylgir alltaf ákveðið svona preset performance þú veist, en þetta er svona þetta er svona eins og taka Beyoncé Single Ladies þá getur aðeins tekið dansinn en hérna í söngleikinum það er alltaf svona leikur sem fælst, þannig að kemst svolítið í karakter. Hvað með Disney-lög? Disney-lög ekki ekki Allir elskar Disney-lög karaoke. Grís er mjög sterkt. Frozen en komin í söngleiki það getur líka verið pínu erfitt. Það getur verið smá pínlegt. Það getur verið alltaf erfitt ef þú ert ekki að negla og ef þú ert að henda í söngleik eins og ég og Dóri hendum í Les Mis í gær Les Miserables Vesalingarnir og við kunnum alltaf textum utan að það er crazy og þetta er svona duett þannig að við tvö vorum going ham að syngja þetta og svona leika þetta og þetta er alveg crazy style fólk var smá, þetta er mikið fyrir mig fólk var smá svona why do they know this það er smá Eminem rap god já það er svona this is freaking me out en þetta er líka svona this I feel attacked because of my inferiority ég kann ekki einu svona viðlagi það er ekki svona viðlagi í þessu lagi það er ekki einu svona viðlagi í þessu lagi akkurat það er það, ég var ekkert fucking viðlag þetta er hérna og það er kapli í þessu lagi sem að þeir syngja yfir kon annan en samt hljómar að vel já, og þeir neldu það og við neglum það þannig að þetta er svona virkilega þú veist, og þú ert hang by the edge strax og við erum búin að velja eitthvað Les Miserables og einhver svona eitthvað Valjean eitthvað svona alvöru dæmi svo fyrir við bara að tjanta það er svona fuck me these guys, they run this karaoke shit. Þú ert ángríns, I should have put my seatbelt on before this. Þetta er eins og að taka okkur laga með Psy before Gangnam Style það er hella og negla það. Mér líður eins og að vinahópar eða vinir ættu að tilengja sér smá karaoke plan. Já, vera með smá game plan. Vera með plan. Þessir saman, svo þessir saman, þetta lag, þessi saman, þetta lag. En ef einhver einn bara býtir planum og er með stjórn, það er ekki svo skemmtilegt. Jú, þú getur hendi, hei þið takk ég þetta lag, en það sem ég fílaði bara að því að þú ert í karaoke, þú veist, það getur alveg gerst á ferð og fólk er bara að gera eitthvað og það er svona, það er alveg smá stemmari, smá karaoke, góð tónlist og allt það, en þetta er your chance til þess að skemmta öllum og til þess að auka bara skemmtunni kringum þig og fá smá svona a taste of performance og mjög svona mikroskala þannig að af hverju ekki að leggja pínu vinni það hugsa hvað getur verið gott að taka saman hvað lag actually kann ég aðeins því leið og kanta aðeins textan
líður vel með laginu þá ertu að fara að standa 10 betur. Já, einmitt. Og þá Það er fullt líka góðan lögum sem eru létt að syngja. Já. Akkur er ekki til einhver staður sem heitir bara karaoke barinn og það er bara 12 herbergi, allt bara unnið kringum karaoke. Þannig að þú getur verið bara í karaoke herbergi og það er bara, þú veist, það er ekki easy að panta drikki og svona smá snarl. Þegar ég var í Japan Já. og fleiri stöðum í Asíu, það var þetta ógeðslega vinsælt. Er það? Bara Leið svona herbyggi bara. Leið svona herbyggi. Það er Ég fór í karaoke blokk bara. Já. Í 7 hæðir af karaoke. Það er insane. Þetta er svo fann gaman og ég held að það sé að frekar uppbókað hérna á Íslandi. Þannig að við ætlum að blokka þetta út af því við ætlum að búa til Karaoke barinn. Karaoke barinn? Nei, hvað með? Ég var komið nafn sko. Karaoke and chips. Það heit eitthvað svona, eitthvað geðið fyndið. Þú veist með eitthvað gott, ég manna. Já. Ég mann þetta ekki hvað er. Karaoke og við erum líka að selja kjúklingi curry. Karaoke. Karaoke. Nei, það var alls ekki það. En anyways. Jim Karaoke. Já, Jim Karaoke. Og þegar maður er Jim Carrey út allt. Nei, þú veist lifta Jim. I'm fan. Og það er bara Jim Carrey. Ég var að hugsa Jim Carrey. Og það er bara Jim Carrey myndir í afgjörsinu í gangi. Það er the whole idea. Nei, en hérna það er eitthvað svo gaman við karaoke. En svo er líka alltaf að vera karaoke og bara gera eitthvað kjafta og hafa gaman. Það finnst það að hafa gaman. Það er bara svona að segja svona there is an opportunity there. Næst þegar þú ert í bílnum og það kemur eitthvað flashbacklag og þú bara syngur með því að kanta aðeins textan, hendu í eitt nótskjal gott karaoke lag. Ég gæti verið góður í þessu karaoke. Mér myndi finna skaman að taka það. Að því þú ert mættur í karaoke þá er fólk alltaf bara ég tek bara þetta og það er bara Whitney Houston, eitthvað galið. Senustu 3 skiptauki sem ég fær karaoke þá hef ég verið eins edru gerist af því ég var bara að fara á einhvern daginn eftir að vinna það er meira challenge. Það er miklu meira challenge. Aðeins meira. Af því ég var svona, maður er svona chillaður skilur. Svo bara, hann syngja eitt lag. Bara já, ég ætla að syngja eitt lag fyrir ykkur. Það er svo verið bara núna, bara, hann syngja eitt lag. Já, ég get alveg sungið eitt lag fyrir ykkur, ekkert mál. Skilur. Gerðu það. En það er alltaf partí, skilur. Gerðu það. Það er alltaf strax að öðru sér smá. Syngdu lag. Hvaða lag sem er? Nei, fókst. Gamli nói. Það er svo liðlegt. Það er easy. Það er easy lifestyle. En, já, karaoke maður. Við erum áfram í karaoke-stað. Feitilega. Fyrsta date, karaoke? Já, nei. Ég segi nei, heila. Fyrsta date, nei. Semi. Nemo sétt fucking góður að syngja. Nemo sétt bara Michael Bublé. En er það næs? Er það málið? Er það málið fyrsta date? Að flexa svona hægt að sétt fucking góður að syngja. Já, bara fyrsta date, Jim. Insanely sterkur. Nei, en smá svona humble, þú veist svona, já, ég var að bara eitthvað að fara minna svona, úps. En þú ert þetta ekkert humble, það er bara eitthvað. Og bóka borð, mæti með henni. Svo bara, what the hell, oh my god. Það er karaoke night hérna. Eva Beila. Hún er eitthvað, nei, allt eitthvað, við erum alveg verið hérna. Ok, shit, sorry, sant. Ég er bara, wow, það er hægilega að fara karaoke fyrsta date. Púla þetta alveg. Já, geðveikt. Já, og svo setjast það eitthvað, náttúrulega drikkin eitthvað, spjalla eitthvað. Og svo hérna, og búin að tala við manneskjana sem er svona að halda kvöldi, skilur. Já, og hann bara, herru, og svo er fullt fólk að syngja, þú veist, hún er ekkert að syngja, hún er já, ok, ég kannski kikið eitthvað, og hún syngur toxic eitthvað, ég get fyndið, og hvað sem kemur aftur, og hennar, og svo bara er hún geða mikið pressa að fara, og svo kemur okkar, þú er búin að tala við, hérna, Dísi Dóriúli, og hún er eitthvað, hei, það þú ekki komið fyrir svið, okkar, nei, og allir bara, bansi, svo ferðu fyrir svið, og þá bara, yeah, set a Purple Rain. One day at Christmas. What the hell? There will be boys. Nei, veit ekki, tekur eitthvað Michael Bublé lag. Tekur hérna I wanna fuck you like an animal. Það var enda fangið ekki. Smá creepy. Já. I wanna feel you from me inside. Þetta var svona skrítið. Það var svona skrítið. Allir líka þú veist, að því að þú hlustur á lagið. Og þú erum að borga öllum í krátinu til að vera tjanta öskar með kann ég góða? Allir setja á animal grímur. Hérna staðinu. What the hell? Wow, scary. Scary. Nei. Já. Nett. Hlut af the act. Svolítið dýrt en illasamt. Eða hendi í eitthvað Magic Mike lag. Henda í Pony með Jenna. Já, hendi í Pony. Það væri það nett. Og byrja Looking for a partner.
taka buxuna af. Someone who knows how to ride. Fyrir tilviljun í svona buxum sem getur Já, úps, mætti ég á til þessum. Þetta eru einu buxuna sem er hreinar heima. Og assless underpants. Leggst á barinn. Þetta smá tequila í nafnana þær. Nei, ég bara veit í bossana þær. Fuck. Verður fucking fellið. Beint í bláðið. Ælir. Oh my god, gæra, veitu hvað ég lendi í gær? Í þessu? What the hell? Þessi gæi var að taka áfengi í rassinu eða eitthvað, það hlýtur að vera. Ég var að labba hérna í Hagkaup með pæju og allt í einu þá labba gaur á móti okkur og hérna hann er eitthvað skrítinn, hann heldur svona fyrir munni sin. Hverju þú og þetta að einhverju hætta að labba? Já, hann tók sér hætta að labba og síðan labbar hann á móti okkur og eitthvað stelpa undan honum sem er eitthvað oh my god, Kalli eða eitthvað, ég man ekki hún að segja eitthvað oh my god, eitthvað svona, gett vandrarlega svona, skammast mín, skilur og hann er eitthvað og hann eitthvað lappar aðeins, byrjar að lappa ekki eftir öskla og stelpa sem er með mér, tegur hendan mér og kemur oh my god, og það var eitthvað svona horfi ég til hliðar, sé hann að taka eitthvað tantrum, skilur, svo allt í hennu fer hann til hliðar ælir smá, inn í Hagkaup on aisle 4 Inn í Hagkaup? Já, og ég horfi og ég sé hvað aisle er og ég sé að þetta er aisle 4 og ég, oh my god, clean up on aisle 4. Nei. Það er ekki löglegt. Og veitu hvað gerir síðan? Síðan fyrir við á kassan og ég sé starfsmanna stelpa við kassanum og ég segi hæ, hérna smá daggar en það ældi einhver á hann, bara fram með þarna og hún eitthvað, já, það ældi einhver á gólfið og þú veist, smá grunnsullar og ég en ég var bara eitthvað geðveikt venjulegur, ég var bara eitthvað Wasn't me, já, wasn't me þá, skilur hún bara hvar? Bara að gangi 4. Nei. Ég hefði verið og svo sé ég gæja svo sé ég gæja já, svo sé ég gæjan koma væntalega þá er hann bara að kaupa tyggjó og fer Oh my god. Það keypti ekki eins og mikið. Nei. Það er svona hags, þegar ég er að fara að æla, ég finna bara, fara inn í Hagkaup til þess að kaupa tyggjó, þú ert að fara að æla, svo ælur inn í Hagkaup og fucking hags. That's smart, this guy's smart. En hvar myndi maður æla í Hagkaup? Aisle 4. Aisle 4 hags. Það voru oljur þar minni mig. Þú myndir 100% æla í þannig að svona dósamatur. Hérna, reynsi búnaðum. Ja, það er klósipapír og shampoo. Hvað er hreinsibúnaður? Svo opnar það bara, þrífur upp, kaupir dótið. Já, snjátt. Fara að hreinsibúnaðunum. Það eru glæðið að kaupa svona rauða fötu. Ælir í hana, self-checkout, kaupir hana, ferð út, allir hana heim við æluna innan, tyggja eitt. Hellir æluna svo í klóstu upp, gefur heim. Respect. Styrstu niður. Power move. Fiskur yngstaðar. Hugsaðu þú þannig? Nei. Gott. Betur alltaf að setja klóstinu, kúka, styrtu niður. Enga fiska var bara þetta. Enga fiska fjölskyldu núna sött í nótt. Oi, what the hell, Böðvar? Weird thought, but okay. Weird thought of the day, thank you very much. Best í heimi er Dóri svona að gera þetta hérna og maður, what the hell, Dóri? Þú ert að hugsa þetta er þú, ég tann þig. Það er svo gott. Ég elskar ekki að gera það. Ákveða hugsanir, folks, in the brain. Heyrðu, alltaf sama ánægin að vera með ykkur hérna að taka podcast. Já, þetta var svona karaoke edition. En karaoke edition þarf ekki enda að taka lag. Er það málega? Hvaða lag? Hvaða lag? Ég kannski bæti við bara við endan en við. Það er það? Nei, ég er að tala þú veist, að ég sé núna sectiona sem að Dóri syngur, Böddi syngur og ég syng heilt karaoke-lag. Helgjölunni. Við getum hatt það sem auka fólk hennar að hlusta. Ég meika það ekki alveg, sko, tökum heilt lag. Jú, þú getur ekki bara eitthvað rólegt lag. Bíum, bamba, það getur verið mjög fallegt. Ég syng alltaf bíum, bamba, ég veit ekki með það, sko. Ánni fyrir að sofa. Við erum sjálfan í speklunum. Svæfið mig. Ég er ekki búin að heita ná vel Pípunar. Pípunar? Og við sungum í gær, ég er ennþá svolítið raw. Ég er ekki búin að heita nógu vel upp Pípuna. Pípunar. Ég skil ógeðslega vel, fólk nefnir ekki hlusta 7 mínútur og okkur að syngja. Ég bara skila mjög vel. Er það sammáli? Að ég skilja það? Eða að fólk vilja ekki? Ef fólk vill það, þá vil ég fá DM sem fullir núna. Já, smash the like button, ef þið viljið. Ég er komin á playlista á Spotify sem heitir Hardest Karaoke Songs. Frábært. Og ég ætla að shuffla og hvað bætið að bensið þetta að tekja lag? En er ekki bara 30 sekúndna bit, eða? Ég veit. Þú þekkir ekki þetta, sorry, næsta. Þetta er þetta hagsla. Hvor? Bensið þekkir þetta ekki betið heldur. Ég get alveg,
But you get the fucking sungið Það ekki, I don't wanna miss a thing með Aerosmith. En ég get ekki sungið þetta sko, ég veit ekki hvað textin er. Já, þá er það ekki leið, bensið ekki Þá verð ég vilt bara syngja þetta. Þetta er svona ekki karaoke, hann er að syngja með þér, sko. Ha? Þetta er Ég er ekki miklu karaoke betri. version. Hérna, ég fekk ekki nóg að gera að syngja. Ég bókstaflega tók svona 16 lög. Svona 16. Og allt full on. Enga haspur núna. I could stay awake just to hear you breathing. Watch you smile while you are sleeping, while you're far away and dreaming. Like spend my life in this sweet surrender. I could stay lost in this moment forever. Every moment spent with you is a moment I treasure. I don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep 'cause I miss you, baby. And I don't wanna miss a thing. 'Cause even when Takk kærlega fyrir að hlusta í dag. Við elskum ykkur. Meðandilega deilið sem þætti, við fíluðu þetta. Facebook, Instagram, alls það sem eru, social media. Egið góðan dag. Mwah. Lying close to